Nekkini Ǧaɛfar At Ḥed. Merḥba yes-wen ar taddart-nneɣ. Arraz-agi newwi-t-id s leqdic akk merra i nxeddem, ama s yergazen, ama d tilawin, ɛetbent aṭas. La placette-agi nexdem-itt uqbel akk merra, yeɛni ad nexdem arraz-agi-nni. Nerna diɣenni ttjur-agi-nni nexdem-itent bien avant. En plus, la stèle-inna nexdem-itt, c'est une femme dagi ɣer ɣur-neɣ, c'était le 31 août 1958, ruḥen-d lɛesker, bɣan ad xedmen lvuṭ dagi i taddart-nneɣ. Ffɣent-d akk merra tlawin, nnant-as xaṭi. Nanna Yamina ad fell-as yeɛfu Rebbi, tewwi-d tagerzimt yid-s, txedm-asen akka, igi tella diɣenni Nanna Taseɛdit, temmut à l'âge de 34 ans, Nanna Yamina à l'âge de 90 ans, s rrṣaṣ-nni yewten akken Iṛumyen, leḥqent tigini. Fell-asent yeɛfu Rebbi. Fell-asent yeɛfu Rebbi. Qbel ma d-nemmeslay ɣef warraz amenzu i tewwi taddart-agi-nwen, ad d-nemmeslay ɣef yisem akin n Tizwin. Tizwin-agi-nni, lejdud-nneɣ rusan-d ar dagi-nni, ufan-d uzzu. Uzzu-agi-nni d tadmimt, neɣ les genêts i s-qqaren s trumit. Donc, c'est les couleurs de la JSK. C'est tiré des genêts, yeɛni. Des genêts, voilà. C'est tiré seg uzzu i d-itiri. Deg uzzu i d-itiri. Donc, lǧedra-nni, le vert-nni d lǧedra, awraɣ-nni d ajeǧǧig-nni i yellan deg-s. Dɣa, amek i tesɛam tikti-agi wakken ad tettekkim deg warraz-agi d-yettilin di taddart tucbiḥt n Tizi Uzzu, n la wilaya n Tizi Uzzu? Yeɛni, tagi d ttexmam akk merra, ama d tilawin, ama d irgazen, nwala ccbaḥa tella si zik-nni, umbeɛd nniɣ-as, wellah, nexdem arraz-agi-nni, ad nettekki deg-s. Ben, Dieu merci, atan neffeɣ-d gar, yeɛni, imezwura. Nekkni ma akka d-nẓur akka taddart-agi, nufa-tt-id d tidet d tin icebḥen aṭas aṭas, tuklal am i wakken ad tawim arraz akka amenzu. Ahat leqdic ḍulen aṭas n yiseggasen i teqqimem ad tettheggim kullec. Oui, oui, ça remonte à longtemps. D ayen i k-id-nniɣ, nniɣ-ak-d ama la placette, ama ttjur, akka am le stade-inna. D acu, inna tinna diɣenni, ad k-d-hedreɣ ɣef la maison de jeunes-inna, d Xali Azwaw, fell-as yeɛfu Rebbi, l'initiateur, la création, l'association des immigrés. Donc, il cotise dihinna ɣer ɣur-sen, ayen, un produit, une caisse, ttceyyiɛen-d lmeytin, un produit, ttceyyiɛen-t-id mkul seggas ar dagini, en même temps diɣenni, xedmen diɣenni un autre produit, neɣ une autre caisse, bac ad xedmen abaṣan-inna, neɣ tala-inna, ad s-xedmen l'ornement, ad s-id-xedmen, yeɛni, lḥaǧa ad ticbiḥ. D acu yeṭṭef-aɣ mliḥ le Covid-nni, donc 2019, 2020. Mbeɛd, twalaḍ yekkes akk merra, nuɣal nxeddem taddart. Ad iniɣ, mbeɛd mi tewwim arraz akka amenzu, leqdic ur ḥebbsen ara dagi. Labud, taddart tettkemmil, labud. Leqdic tettkemmilem. Yella wayen, atan nekkni nuzzel akk merra ɣer la mairie, newwi-d akk merra, akk les fiches techniques-nni i ndéposi akkenni, bac yeɛni ad tent-id-nawi, ad nexdem l'actualisation ɣef les prix, akkit d wayen ara ɣ-id-mudden akkagi-nni, llant leḥwayeǧ ad tent-nexdem. Nesɛa la source d'eau, nesɛa ad nɛawed l'assainissement, nesɛa diɣenni ad nexdem un musée, yeɛni, bac ad leɛben akk merra deg-s, ad zhun, ama d la jeunesse-agi neɣ akk merra, ama, yeɛni, d jamiɛ akk merra taddart-nneɣ. Ihi, ad d-iniɣ ayyuz i taddart-agi. Ssarameɣ i wakken ɣer zdat ad ternum ad d-tawim ayen iɣelben annect-agi. Ncallah. Taddart-agi ad teddu ɣer zdat, ad tecbeḥ, ad ternu ccbaḥa. D ayenni i nettraǧi, ad nexdem akk merra ayen i deg idrimen i ɣ-id-fkan, llant leḥwayeǧ, ad tent-nesqerdec akk merra i les réunions. Kul le premier vendredi de chaque mois, nettnejmaɛ, nettak-d mkul yiwen ad d-yefk tikti, d acu i ixuṣṣen i taddart-agi-nni, ad tt-nexdem, u ad nefrari akter n wakka-agi. Zemreɣ ad d-iniɣ ahat ula tilawin, lxalat, ttekkant di leqdicat-agi. Bien sûr, ad k-id-iniɣ, le plus gros travail akk merra, grâce i tlawin, yeɛṭi-tent ṣṣeḥḥa, nutenti akk merra i ixedmen akk merra lxedma tameqqrant. Azul, merḥba yes-k, merḥba yes-k ar tmurt-nneɣ. Tagi d taddart tezwegin, newwi-d arraz, lḥemdullah. Nefreḥ fell-as aṭas, aṭas, s warraz-agi d-newwi akka. Nella nxeddem afus deg ufus. Nxeddem ama aytmaten, ama d irgazen, ama d lxalat, ama d igerdan, nxeddem afus deg ufus. Akka, lḥemdullah, yeɛtab ruḥ, newwi-tt-id. Aql-aɣ nqeddec ɣef tezdeg d leqrun acḥal aya. Aql-aɣ nqeddec ɣef warraz, xas neɛya ur d-nenni ara. Ad d-neckeṛ akk tulawin, s nnif akked lḥerma. Ad d-nernu akk ilmeẓyen, wid i d-yerran tadukla, arraz-agi newwi-t-id, tefreḥ taddart merra. Zik, sɛant akkagi, nesmeḥsis akk ɣef tudrin-agi d-yettawin akk arrazen. Nesɛa ula d nekkni nnif, nettemtafaq way gar-anteɣ. Nettruḥu après, nettemtafaq-d akka anta ssaɛa i ara neffeɣ, ad nruḥ ad nefres, ad nawi kul yiwet ad ters lqecc-is, ad tawi lqecc-is ad tefres. D imegran, tigerzgem, ad nruḥ ad nefres. Nettdukkul akkenni, nxeddem, nettɣenni deg umkan-nni. Imi ad nfers akkenni, ur nɛeggi ara deg wayen i nessefray. Tin yessefrayen d aqeṣṣer, d taḍsa. Il y a deux ruelles nekkni dagi ɣer-neɣ di taddart, tellement un petit village. Donc une ruelle tettawi ɣer dakessar, une ruelle tessalay-d ar d asawen. Tura au cœur-ina ad tafeḍ taddart taqdimt. Tin d taddart tanaṣlit, après nṣubb s wadda, yella uxxam n Leqbayel. Ad t-id-nẓer. Izenqan-agi sɛan ismawen? Sɛan ismawen. Tura akken tettwaliḍ dihin, voilà taplakt-agi n lḥara-agi, tagi qqaren-as lḥara n At Ɛli. Nna Yamina. Voilà, dagi ta taxxamt n Yamina. Zik tella texxamt tamecṭuḥt dagi, tezdeɣ-itt yiwet temɣart, isem-is Yamina. Donc, asmi tɛac weḥd-s, asmi temmut meskint, d amḍiq-agi yewwi isem-is. Dɣa fell-as i yettwasemma umḍiq-agi. De l'autre côté, anda i yeggari scooter-ina, wihina zik d annar anda i sserwaten irden. Anda i yeggari scooter-ina. D annar anda sserwaten irden. Voilà, zik dihin i sserwaten irden. Tura actuellement, ttaɣ-d kulci tḥanut. Bon courage, Saïd, bon courage. Merci, merci. Bon courage. Ça fait plaisir. Un bon village, ça fait plaisir.